Ich möchte alle begrüßen oder die Schweiz begrüßen. J'aimerais tous vous saluer. J'aimerais saluer la Suisse. Ich möchte Frankreich begrüßen. J'aimerais saluer la France. Gibt es auch einige Deutsche hier? Est-ce qu'il y a quelques Allemands? Ich habe gerade vorher Belgier getroffen. J'ai rencontré des Belges avant. Wo sind die Belgier? Und habe Polen getroffen. Et les Polonais, où ils sont? Und ich habe mich so gefreut über meine Geschwister aus Polen. Et je me suis réjouie de mes frères et sœurs de Die haben Pologne. mir ein Geschenk gebracht. Ils m'ont amené un cadeau. Das haben früher die Schweizer gemacht. À l'époque, c'était les Suisses qui en faisaient. Die haben mir Schokolade gebracht Ils me ramenaient du chocolat mit einer ganz berühmten Marke. d'une marque très connue Und die heißt Pierrot. qui s'appelle Pierrot. Habe ich mich gefreut. Je me réjouissais. Aber heute Abend Mais ce soir, habe ich mit einigen Leuten gesprochen j'ai parlé avec certaines personnes. und manche haben 400, 500, 600 Kilometer gefahren, um herzukommen. Certains ont fait 400, 500, 600 kilomètres pour venir. Und es hat mich total betroffen gemacht. Et ça m'a vraiment touchée. Und in meinem Zimmer drin Et dans ma chambre, habe ich so ein Gebet gehabt. j'ai eu une prière. Vater im Himmel, Père au ciel, ganz besonders die, die von Weitem gekommen sind. surtout pour les gens qui sont venus de très loin. Segne sie. Bénis-les. Segne sie ganz viel Bénis-les énormément für ihre Glaube pour leur foi und für ihre Hingabe. et pour leur don d'eux-mêmes. Amen. Amen. Ich mag Gott total auf dem Herzen. Heute Abend werden wir Lobpreis machen in 2 Sprachen. Ce soir, on fait une louange en 2 langues, Ein bisschen Französisch, un peu en français. aber ihr Franzosen Mais vous, les Français, oder die Schweizer, die Französisch verstehen, ou aussi les Français qui comprennent, les Suisses qui comprennent le français, ihr müsst mitsingen. il faut chanter avec. Enttäuscht mich nicht. Ne me décevez pas. Und ihr dürft dann alle mitsingen. Vous pouvez chanter avec. Und am Ende vom Gottesdienst Et à la fin du culte, werden wir noch für Leute beten. on va encore prier pour les gens. Alle, wie sich Gebet wünschen heute Abend. Que tous ceux qui souhaitent la prière ce soir, Du, wie vom Herrn berührt worden bist. toi qui as été touché par le Seigneur, Und du möchtest Gebet haben. et tu veux avoir la prière, Wir werden für dich beten. nous allons prier pour toi. Und wir haben auch Beter. Nous avons aussi des gens qui prient. Und die haben eine französische Karte. Donc ils ont comme ça une étiquette française avec un drapeau. Ja, und dann kannst du hingehen und sagen, ich möchte Gebet auf Französisch haben. Et tu peux aller chez eux et dire, je veux avoir la prière en français. Auf Polnisch haben wir noch niemand. Pour les Polonais, on n'a pas encore trouvé de personne. Aber er versteht ja gut Deutsch. Mais vous comprenez bien l'allemand. Oder Schweizerdeutsch. Ou le suisse-allemand. Das kennen wir auch. On connaît aussi. Okay. Ich glaube, es wird ein guter Abend werden. Je crois que ça va être une bonne soirée. Wie weiß ich das? Comment est-ce que je sais? Da oben nicht, Pas là en haut, aber hier. mais là. Hast du das auch da drin? Tu l'as aussi, là-dedans, quelque part en toi? Weißt du, wenn Gott sich bewegt, Tu sais, quand Dieu bouge, vor dass er sich bewegt, avant qu'il bouge, spüre ich es manchmal da drin. parfois je le sens là-dedans. Ich spüre mir drin, Je le sens en moi, wie Gott sich bewegen möchte. comme Dieu voudrait bouger. Und ich glaube, heute Abend hat er etwas vor. Et je crois que ce soir, il veut faire quelque chose. Mit dem werden wir anfangen, On va commencer ihn anzubeten, à l'adorer, weil er gut ist, parce qu'il est bon, weil wir einen guten Gott haben. parce que nous avons un Dieu qui est bon. Amen. Vater, deine Güte, Père, ta bonté, sie soll diese Tempel füllen. elle doit remplir ces temples. Füll diese Tempel, Remplis ces temples. die wie ausgetrocknet sind, Ceux qui sont desséchés, die wie müde ceux sind, qui sont fatigués, die wie höher fliegen möchten. ceux qui voudraient voler plus haut, Berühr sie, touche-les, berühr sie touche-les und füll den ganzen Raum et remplis toute la salle mit der Güte Gottes. avec la bonté de Dieu.
dass wir sie riechen können, qu'on puisse la sentir, dass wir sie spüren können. qu'on puisse la sentir. Empfangen, Reçois, empfangen. reçois. Die Güte Gottes La bonté de Dieu, hat die Kraft, dich zu heilen. elle a la puissance de te guérir. Ist eine Frau hier? Il y a une femme qui est là. Gott sagt, du wirst meine Güte spüren. Tu vas sentir, Dieu dit, tu vas sentir ma bonté. Und dann, Et alors, ab jetzt, à partir de maintenant, du wirst keine Haare mehr verlieren. tu ne vas plus perdre de cheveux. Gott sagt, stopp. Dieu dit stop. Deine Haare gehören dir. Tes cheveux t'appartiennent. Es hört jetzt auf. Ça s'arrête maintenant. Du sollst es wissen, das ist ein Beweis der Güte Gottes für dich heute Abend. Il faut que tu saches, toi, que c'est une démonstration que de la bonté de Dieu pour toi ce soir. Spüre im Moment die Güte Gottes. Sens maintenant la bonté de Dieu. Du wie Herzschmerzen hast. Toi qui as mal au cœur, Körperlich. corporellement. Es soll jetzt Entspannung kommen. Maintenant, tu dois te détendre dans tout ton corps. Deine Herzschmerzen werden jetzt aufhören. Tes douleurs de cœur s'arrêtent maintenant. Du wirst eine totale Entspannung jetzt bekommen. Maintenant, tu vas être complètement détendu. Du bist heute Abend in einem Ort, Ce soir, tu es à un endroit wo die Güte Gottes ist. où la bonté de Dieu est là, Wo deine Herzschmerzen aufhören. où tes douleurs cardiaques s'arrêtent. Entspann dich, Herz. Cœur, détends-toi. Entspann dich. Détends-toi. Du bist von Gott geliebt. Tu es aimé de Dieu. Empfang gerade. Reçois maintenant. Es ist egal, welche Ursachen da sind. Peu importe la cause, Deine Herzschmerzen hören auf. tes douleurs s'arrêtent maintenant. Ich sage es in Jesu Namen. Je le dis au nom de Jésus. Es hören sie jetzt auf. Ça s'arrête maintenant. Und danke, Herr, für deine Güte, Et merci Seigneur pour ta bonté. dass sie nicht aufhören Qu'elle wird. ne s'arrête pas, qu'elle ne s'arrêtera pas. Dass sie vom Aufgang der Sonne bis an ihrem Wiedergang da ist. Qu'elle soit là du lever au coucher du soleil. Dass sie da ist. Qu'elle est là Für dein Volk, pour ton peuple, für deine Kinder. pour tes enfants. Und dass es heute Abend hier Et c'est là, aujourd'hui, ce soir, ein Ort ist, que ici, c'est un endroit wo wie eine Wolke der Güte Gottes da ist. où là, maintenant, il y a une nuée de bonté qui est ici. Wo deine Anklage weggehen, Où tes accusations s'en vont. wo sie jetzt weggehen. Maintenant, elles te quittent. Es geht jetzt weg. Ça part maintenant. Es gibt keine Anklage Il n'y a aucune accusation für die, wie in Jesus Christus sind. pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Es geht weg, Ça s'enlève. weil Gott, Chez Dieu, parce que Dieu, möchte dein Geist, il voudrait toucher ton esprit möchte dein Geist erheben. et il voudrait l'élever. Dein Geist Ton esprit soll erhoben werden doit être élevé in einer ganz neuen Ebene, dans une toute nouvelle dimension, die prophetische hinein, dans la dimension prophétique, dass der Adler in dir wieder fliegen kann. que l'aigle en toi puisse de nouveau voler. Flieg, Adler, sagt Gott. Aigle, vole, dit Dieu. Flieg, Vole, atme es ein. inspire. Du bist berufen zum Fliegen Tu es appelé à voler in der Gegenwart Gottes. dans la présence de Dieu. Du bist nicht berufen, dein ganzes Leben auf diese Erde zu kriechen. Tu n'es pas appelé à ramper toute ta vie sur cette terre. Du bist gerufen zu herrschen mit Jesus Tu es Christus. appelé pour régner avec Jésus-Christ. Herrschen, À régner. nicht beherrscht werden. Pas qu'on règne sur toi, Herrschen. qu'on te domine, mais que toi, tu règnes. Die letzte Druck geht von deinem Körper weg. Les dernières pressions te quittent ton corps. Auch diese Last auf deine Schultern, Aussi cette charge sur tes épaules, das geht weg. ça te quitte. So wie du einige Kilo leichter wirst. C'est comme si tu étais léger de plusieurs kilos. Es geht weg, dein Rucksack geht weg. Ton sac à dos s'en va. Da brauchst du nichts zum Fliegen. Tu n'as pas besoin de ça pour voler. Empfange. Reçois. Gott ruft dich Dieu t'appelle zum Fliegen. à voler. Hör auf zu kriechen, Arrête de ramper. religiös zu kriechen.
de ramper de façon religieuse Du par wirst mit terre. Gott fliegen. Mais vole avec Dieu. Du wirst mit Gott Tu fliegen. vas voler avec Dieu. Weil Gott Geist ist. Parce que Dieu est esprit. Gott hat keinen Rucksack. Dieu n'a pas de sac à dos. Kriecht nicht. Il ne rampe pas. Ist Geist. Il est esprit. Und du bist Et Geist. toi, tu es esprit. Und du kannst ihm nur im Geist begegnen. Et tu ne peux que le rencontrer dans l'esprit. Du begegnest nicht Gott mit deinem Verstand, Tu ne rencontres pas Dieu avec ton intelligence, nicht mit deinen Gefühlen, pas avec tes sentiments, sondern mit deinem Geist. mais avec ton esprit. Mit deinem Geist. Avec ton esprit. Komm, lasst uns einen Moment im Geist singen, Chantons un moment dans l'esprit maintenant dass dein Geist fliegt und pour höher, que ton höher. esprit vole de plus en plus haut. Et tu es Dieu, tu es Dieu, tu es Dieu, tu es Dieu. Oh, et tu es Dieu, tu es Dieu, tu es Dieu. Oh, J'ai une vision devant, ich habe eine Vision vor mir J'ai une vision devant moi und ich sehe viele Menschen, et je vois beaucoup de personnes. die stehen vor dem Jordan Ils sont devant le Jourdain. und sie sind nie auf die andere Seite gegangen. Ils n'ont jamais traversé. Es gibt Leute, die haben Angst vom Übernatürlichen. Il y a des gens, ils ont peur du surnaturel. Gott sagt, Dieu dit, ich rufe dich rüber zu gehen. je t'appelle à traverser. Ich rufe dich rüber in das gelobte Land Je reinzugehen. t'appelle à aller dans le pays promis, Dieses Land, das ich für dich vorgesehen habe. ce pays que moi j'ai prévu pour toi. Ich rufe einige in dieses Land der Erweckung reinzugehen. Moi, j'appelle certains d'entre vous à aller dans ce pays du réveil, Visionen von Erweckung zu bekommen. de recevoir des visions du réveil, Die Salbung der Erweckung zu bekommen. de recevoir l'onction du réveil. Seh dich über diese Jordan gehen. Vois-toi traverser ce Jourdain. Du gehst in dieses Übernatürliche hinein. Tu vas là dans le surnaturel, In die Verheißungen Gottes. dans les promesses de Dieu. Gott möchte dich gebrauchen. Dieu veut t'utiliser. Möchte dich gebrauchen. Il veut t'utiliser Im dans Übernatürlichen. le surnaturel, Im Geist. dans l'esprit, Im Geist. dans l'esprit. Wow, es geht gerade etwas auf. Il y a quelque chose qui s'ouvre maintenant. Ich sehe gerade, wie dein Geist wieder atmet. Je vois que ton esprit respire de nouveau. Dein Geist hat schon lange nicht mehr geatmet. Ton esprit n'a plus respiré depuis longtemps. Er war eingesperrt Il était enfermé durch Umstände. par les circonstances. Heute Abend, Ce soir, ich sehe, wie dein Geist wieder fliegt. je vois que ton esprit vole de nouveau. Du hast Sehnsucht nach dem Übernatürlichen. Tu as soif du surnaturel. Du hast Sehnsucht danach. Tu as ce désir en toi. Empfang es. Reçois-le Gerade jetzt. maintenant. Dieser Gott, wie heilt, ist hier. Ce Dieu qui guérit est là. Ist jemand dahinter, du hast starke Nackenschmerzen. Il y a quelqu'un là derrière, tu as des douleurs dans la nuque très fortes, Schon längere Zeit. déjà depuis un certain temps. Und es ist ein Fluch. Et ça, c'est une malédiction. Leute haben über dich und gegen dich geredet. Les gens ont parlé contre toi, ils ont parlé de toi. Du wie da bist Toi qui es là, und hast diese et Nackenschmerzen. tu as ces douleurs dans la nuque, Mach deine Hand gerade mets drauf. ta main dessus. Dieser Fluch soll zerbrochen werden. Cette malédiction doit être brisée. Zerbrochen. Elle est brisée. Diese Worte, die über dich gesprochen worden Ces sind, paroles qu'on a prononcées contre toi, ich spreche sie jetzt ungültig. maintenant je les prononce et je dis qu'elles ne comptent plus. Elles sont annulées. Sie gelten nicht mehr. Elles ne comptent plus du tout. Stopp. Stop. Und dieser Pfeil geht weg von dir. Et cette flèche te quitte. Es geht jetzt weg von Elle te dir. quitte maintenant. Und die Heilungskraft kommt jetzt über deinen Nacken, La puissance de guérison vient maintenant dans ta nuque, über deine Muskulatur. dans tes muscles. Jetzt, es kommt. Ça vient maintenant. kommt. Ça vient maintenant. Und alles entspannt sich in Et dir. tout se détend maintenant en toi. Alles entspannt sich. Tout se détend en toi maintenant. Lass uns noch ein Lied miteinander singen. Chantons encore un chant ensemble. Das kennt ihr alle. Vous connaissez tous. Großer Gott, wir loben dich. Grand Dieu, nous te bénissons. Komm, lass uns dieses Lied Chantons mal ce singen. chant ensemble.
Großer Gott, wir loben dich. Herr, wir preisen deine Stärke. Vor dir naht die Erde singt. Und verwundert deine Werke, wie du warst vor aller Zeit, so bleibst du in Proklamiere es noch einmal. Großer Gott, wir loben dich. Herr, wir preisen deine Stärke. Vor dir neigt die Erde singt. Und bewundert deine Werke, wie du warst vor aller Zeit, so bleibst du in Ewigkeit. So bleibst du in Ewigkeit. Und das ganze Volk sagt, Tout le peuple dit Dankeschön. merci. Wir werden noch eine Zeit der Anbetung nachher haben. Nous allons encore avoir un temps d'adoration après. Eine Frage, Une question. ist Gott hier? Est-ce que Dieu est là? Weißt du, alles andere hätte keinen Sinn. Tu sais, tout le reste n'aurait aucun sens. Wenn wir nur von Gott erzählen Si nous racontons que de Dieu und Gott wäre nicht hier, et Dieu n'était pas là, das ist trockene Theologie. ce serait une théologie sèche. Gott ist hier. Dieu est là. Und wenn du diesen Glauben hast, Et si tu as cette foi, wenn du diesen Glauben hast, si tu as cette foi, dann fängt Gott an, sich zu bewegen. alors Dieu commence à bouger. Weißt du, Gott möchte öfters in viele Kirchengemeinden reingehen. Tu sais, Dieu voudrait souvent rentrer dans beaucoup d'églises. Und es ist sein Haus. C'est sa maison. Und sie erzählen von ihm. Mais il raconte de lui. Aber die Leute glauben es nicht. Mais les gens ne le croient pas. Sie glauben, es sind Geschichten. Ils croient que c'est des histoires. Und dann bewegt sich Gott nicht. Alors Dieu ne bouge pas. Er schaut zu. Il regarde. Er ist nicht mal willkommen. Il est plus bienvenu. Aber wenn er an Orte ist, Même s'il est à des endroits wo die Leute glauben, où les gens croient dass Gott hier ist, que Dieu est là. wenn du es glaubst, Si tu crois, dann fängt er an, sich zu bewegen. il commence à bouger. Und es gibt nichts Schöneres, Il n'y a rien de plus beau dass wenn Gott sich bewegt, que quand Dieu bouge. zuschauen, Regardez was Gott macht, ce que Dieu fait wenn Gott sich bewegt. quand Dieu bouge. Und heute Abend, Ce soir, er darf sich bewegen, ist okay. il a le droit de bouger, c'est OK. Und es gibt Leute, Il y a des personnes die vielleicht nicht so gefühlsbetont sind. qui sont peut-être pas très, qui s'expriment peut-être pas trop. Ich habe das schon viel erlebt. Et j'ai déjà beaucoup vécu. Und sie kommen nach Hause Ils rentrent chez eux und sie merken, sie sind geheilt. et ils remarquent, ils sont guéris. Es hat niemand für dich gebetet, Personne n'a prié pour toi. sie haben nichts gespürt. Ils n'ont rien senti. Ich habe viele Leute, die mir erzählt haben, J'ai beaucoup de personnes qui m'ont raconté. und gesagt, sie können es fast nicht glauben. Ils me disent, ils peuvent presque pas le croire. Und sie sind heimgegangen. Ils sont rentrés chez eux. Plötzlich konnte die lesen ohne Brille. Tout d'un coup, ils pouvaient lire sans lunettes. Gott hat die Augen berührt. Dieu a touché leurs yeux. Wenn Gott da ist, Quand Dieu est là, dann sage ich immer, du darfst machen, was du willst. alors je dis toujours, tu peux faire ce que tu veux, Darf machen. Aber bleib bei ihm. mais reste chez lui.
Das bedeutet nicht beim Nachbar Ça veut dire pas chez le voisin, bleibt die Connection. il y a la connexion qui reste. Weißt du, ich spüre öfters, Souvent, je sens, wenn die Connection da ist, quand la connexion est là, wenn die Leute da sind quand les gens sont là und sie sind mit Gott verbunden, et sont reliés à Dieu, dann bewegt sich Gott. alors Dieu bouge. Und wenn die Leute abschalten, Et quand on coupe, fangen einige mit dem Handy zu spielen, vous jouez avec votre portable dann fangen mit dem Nachbar an zu quatschen, ou vous commencez à parler avec le voisin dann bewegt sich Gott nicht mehr. et Dieu ne bouge plus. Das wäre schade. Et ce serait dommage. Und ich möchte, dass Gott heute Abend sich bewegt, Et j'aimerais ce soir que Dieu bouge den ganzen Abend, toute la soirée, auch wenn ich nicht mehr da bin. aussi quand je suis plus là dans la salle, Solange wie gebetet wird, aussi longtemps qu'on prie, soll sich Gott bewegen. Dieu doit pouvoir agir. Er darf das. Il a le droit. Ist okay. C'est OK. Gestern Abend habe ich in Frankreich gepredigt Hier soir, j'ai prêché en France und ich möchte so wie ein Stück weitermachen. et j'aimerais continuer un peu là où j'ai arrêté hier. Ich werde ein bisschen, ich merke das ja bestimmt, ich bin kein Theologe Vous remarquez sans doute, je ne suis pas un théologien und ich tue mehr erzähle, was Gott in mein Herz reingelegt hat. et je raconte plutôt ce que Dieu a posé dans mon cœur. Weißt du, ich möchte ein Briefkasten Gottes sein. Tu sais, moi j'aimerais être une boîte aux lettres de Dieu. Ich möchte, dass Gott mir Botschaften gibt, die ich weitergebe. J'aimerais que Dieu me donne des messages, des lettres que je peux transmettre. Warum macht das Gott so bei mir? Pourquoi Dieu fait ça chez moi? Wahrscheinlich ist mein Hirn zu klein. Peut-être que mon cerveau est trop petit. Vielleicht möchte Gott sagen, Piero, dein Hirn kann ich nicht gebrauchen, aber dein Herz. Peut-être que Dieu dit, oui, Pierrot, ton cerveau, je ne peux pas l'utiliser, mais ton cœur, oui. Und ich glaube, das ist etwas, was wichtig ist. Et je crois que ça, c'est quelque chose d'important. Unser Herz kann ein Briefkasten Gottes sein. Notre cœur peut être une boîte aux lettres de Dieu. Und ich möchte heute Abend so bitte erzählen, Et ce soir, j'aimerais un peu vous raconter, als ich frisch gläubig wurde, quand je me suis convertie, habe ich ganz wenig Ahnung von Bibel gehabt. j'avais peu de notions de la Bible. Und weißt du, wenn du Kind Gottes geworden bist, Et tu sais, quand tu es devenu enfant de Dieu, dann hast du Hunger nach Wort Gottes. alors tu as faim de la parole de Dieu. Und jeder Mensch ist vom Charakterbild verschieden Et chaque personne, dans son caractère, est un peu différent und ist angezogen von verschiedenen Sachen. et est habillé de différentes choses. In einer Ehe Dans un couple, darf deine Frau anders ticken, wie du tickst im Geist. dans l'esprit, ta femme a le droit d'être différente de toi. Wenn der Mann sagt, boah, die Offenbarungen sind so toll. Si ton mari dit « Ouais, la révélation, elle est tellement géniale Offenbarung, », les révélations, letzter Kapitel von der Bibel. le dernier verset de la Bible, Kapitel, chapitre, okay, das ist Offenbarung. Apocalypse. Ich habe ihr geholfen. Weißt du, wenn dann die Frau sagt, du, ich habe eine bessere Beziehung mit den Psalmen, Et si la femme dit « Oui, moi j'ai plutôt une sensibilité pour les psaumes ist es okay. », c'est OK. Gott benutzt öfters ein Stück Charakter von uns Dieu utilise souvent un morceau de caractère chez nous. und das Wort Gottes zieht manchmal verschiedene Leute an verschiedene Punkte an. Et les personnes sont plutôt attirées par différentes choses comme ça dans la Bible. Als ich ganz frisch gläubig wurde, Quand je suis devenue nouveau converti, hat mich etwas angezogen in der Bibel. quelque chose m'a attiré dans la Bible. Darf ich es erzählen? Est-ce que j'ai le droit de vous raconter ça? Vielleicht denkt ihr, das ist komisch, Peut-être vous dites c'est un peu bizarre, aber es war etwas für mich. mais c'était quelque chose pour moi. Und das war die Bundeslade. Et ça, c'était l'Arche de l'Alliance. Für mich war das, boah, Pour moi, c'était waouh. Gott wohnt da drin, Dieu habite là-dedans, sein Geist, seine Kraft, son esprit, sa puissance, eine ganz schöne Holzkiste, une belle boîte en bois, ganz voll Gold, recouverte d'or, die Cherubine, wie drüber les sind. chérubins au-dessus. Da drin war etwas. Et là-dedans, il y avait quelque chose. Das Testament für sein Volk. Le testament pour son peuple. Ein Vertrag. Un contrat. Und da stand drin, Et là, il y avait écrit, wenn ihr das und das und das macht, si vous faites, là il est écrit, si vous faites ceci, ceci, cela, werde ich als Gott, alors moi, en tant que Dieu, ich werde euch schützen, je vais vous protéger, heilen, guérir, segnen, bénir, ganz viel tolle Sachen. et beaucoup de choses merveilleuses. Und das Volk Israel hat diese Bundeslade gehabt. Et le peuple d'Israël avait cette boîte d'alliance. Und das war in diesem Zelt der Begegnung Et drin. c'était dans cette tente de la rencontre. Und die Feinde Et les ennemis, haben gewusst,
Ils savaient, Israel ist gefährlich. Israël est dangereux. Die haben etwas, wie Stärkeres als unsere Dämonen. Ils ont quelque chose de beaucoup plus puissant que nos démons. Und die haben diese Bundeslade Et ils gehabt. avaient cette arche de l'Alliance. Und wie Israel in den Krieg gezogen ist, Et quand Israël est allé dans la guerre, und die Priester haben die Bundeslade getragen, et les prêtres portaient cette arche de l'Alliance, da haben die Philister und die anderen Feinde Panik bekommen. les Philistins et les autres ennemis étaient paniqués. Und Israel hat einen Krieg nach dem anderen gewonnen durch diese Bundeslade. Et Israël a gagné une guerre après l'autre grâce à cette arche de Weil Gott l'Alliance. mit ihnen war. Parce que Dieu était avec eux. Und wenn Israel gesündigt hat Et quand Israël a commis le péché, und andere Götter genommen hat, et ils ont pris d'autres dieux, dann ging es verloren. alors ils avaient perdu la guerre. Und ich habe viel über diese Bundeslade gelesen. Et j'ai lu beaucoup de choses au sujet de cette arche de l'Alliance. Und als ich das gelesen Et quand habe, j'ai lu cela, habe ich gesagt, lieber Gott, j'ai dit, Dieu, wo ist die Bundeslade? où elle est cette arche de l'Alliance? Ich möchte gern besuchen. J'aimerais bien la voir, la visiter. Wenn ich Geld hätte, ich würde sie sogar kaufen. Si j'avais de l'argent, je l'achèterais même. Ich würde Zimmer, meine Wohnung ausbauen. Donc je vais exprès faire une pièce dans ma maison. Kannst du das Tu vorstellen? peux imaginer Die Bundeslade in deinem Haus. l'arche de l'Alliance dans ta maison. Stell dir mal vor, es hat dich jemand verflucht. Imagine quelqu'un t'a maudit, Du hast Dämonen gefangen. tu as attrapé des démons Dann gehst du zu dieser Bundeslade, et tu vas vers cette arche de l'Alliance. stellst dich hin. Tu te mets debout Alles geht et weg. waouh, tout s'en va, tout s'en va. Hättet ihr auch gern zur Bundeslade? Vous voudriez aussi avoir comme ça une arche de l'Alliance? Ja, in deine Gemeinde, Oui, dans ton in église. deine Kirche. Dans ton église. Weil du dann hingehst, Quand tu vas là-bas, gehen die Geschwüre weg, die Tumore weg. oui, les tumeurs, les ulcères, tout part. Die Bundeslade ist aber verloren gegangen. Mais l'arche de l'Alliance, on l'a perdue. Und die Bibel sagt, sie wird nicht mehr gefunden. Et la Bible dit, on ne va pas la retrouver. Auch wenn dann Leute kommen und sagen, wir haben sie wieder gefunden. Et si d'autres personnes disent, on l'a retrouvée, Das stimmt nicht. c'est pas juste. Die Bibel sagt, sie wird nicht mehr gefunden. La Bible dit, on va pas la retrouver. Und ich war traurig. Et j'étais triste. Ich habe gesagt, lieber Gott, du hast da drin gewohnt. Et j'étais triste, je disais, Dieu, mais toi, tu habitais là-dedans. Wo bist du jetzt? Mais où tu es maintenant? Und da gibt es einen Bibelvers. Et alors, il y a un verset biblique Und da heißt, qui dit, Jesus ist das sichtbare Bild vom unsichtbaren Gott. Jésus est l'image visible d'un Dieu invisible. Und im Neuen Testament Et dans le Nouveau Testament, ist in Jesus Christus en Jésus-Christ, alles drin, was in der Bundeslade war. en Jésus, il y a tout ce qu'il y avait dans l'arche de l'Alliance. Und wenn du Jesus Christus hast, Et si tu as Jésus-Christ, wenn du ihn reingelassen hast, quand tu l'as laissé entrer en toi, wenn es dein Herr und Heiland ist, et que c'est ton sauveur, celui qui te garde, qui te sauve, dann ist die Bundeslade in dir drin. alors l'arche de l'Alliance est en toi. Und das hat mich getröstet. Et ça m'a Wow, consolé. ich habe die Bundeslade in mir. Waouh, j'ai l'arche de l'Alliance en moi. Und ich habe heute Abend ein paar Punkte aufgeschrieben. Et ce soir, comme ça, j'ai noté plusieurs points. Alles, was die Bundeslade machen konnte. Tout ce que pouvait faire cette arche de l'Alliance. Und da werden wir gucken, ob das Jesus auch machen kann. Et alors, on va voir si Jésus peut aussi le faire. Das, was mir an der Bundeslade am besten gefallen hat, Ce qui me plaisait le plus à cette arche de l'Alliance, dass dieser Gott Israel que ce Dieu d'Israël, stärker war als alle anderen Götter. qu'il était beaucoup plus fort que tous les autres dieux. Ein Tag haben die Philister die Bundeslade geklaut Un jour, les Philistins, ils ont volé cette arche de l'Alliance, und haben sie mitgenommen ils l'ont emmenée und haben sie in ihren Tempel zu ihrem Gott gestellt. et ils l'ont déposée dans leur temple avec leur Dieu. Und da war ein Gott, der hat geheißen Dagon. Et leur Dieu, c'était Dagon. Und der hat eine große Statue gehabt. Et il y avait une grande statue. Und dann haben sie die Bundeslade neben dran gemacht. Donc, ils ont mis cette arche de l'Alliance à côté. Und die haben gedacht, die sind doppelt gesegnet. Et ils pensaient qu'ils étaient bénis doublement. Aber die Bundeslade war nicht für die Philister. Mais l'arche de l'Alliance, ce n'était pas pour les Philistins. Jesus ist kein Glücksbringer für andere Völker. Jésus, c'est pas un porte-bonheur pour d'autres peuples. Ich habe letztes Mal eine Reportage gesehen von einer Wahrsagerin. J'ai une fois vu un reportage sur une voyante. Die hat ihre Kristallkugel gehabt. Elle avait cette boule de cristal, Dann hat sie einen kleinen Buddha gehabt. elle avait son petit Bouddha Und noch ein paar andere Götter. et d'autres petits dieux Und ein Kreuz mit Jesus. et une croix avec Jésus. Alles zusammengestellt. Tout ensemble comme ça.
Aber die Konfrontation Mais cette confrontation, war da. elle était là. Und die Leute wurden krank. Et les gens sont devenus malades. Und Dagon fiel um. Et Dagon est tombé. Dann haben sie nochmal aufgehoben. Alors ils l'ont de nouveau relevé. Und der andere Tag Et le jour d'après, lag er auf dem Boden, il est tombé par terre, zerbrochen. brisé. Und die Philister haben gewusst, Et les Philistins savaient, der Gott ist gefährlich. ce Dieu est dangereux. Der hat unsere Götter konfrontiert. Ce Dieu-là a confronté notre Dieu. In der Bundeslade Dans l'Arche de l'Alliance, ist etwas drin, il y a quelque chose was fremde Götter konfrontiert. qui confronte les dieux étrangers. Die Bundeslade in dir drin L'Arche de l'Alliance en toi, ist etwas drin, il y a quelque chose en toi was jeder fremde Gott konfrontieren qui kann. confronte chaque dieu étranger. Du musst es nur wissen, Il faut juste que tu le saches, du musst es zulassen. il faut que tu l'autorises. War noch ein Beispiel, ich werde darüber erzählen. Je te donne un exemple, on va raconter. Die Bundeslade ist ein Segen. L'Arche de l'Alliance est une bénédiction. Ein Tag ist die Bundeslade geklaut worden. Un jour, elle a été volée, Die Philister haben Panik bekommen les Philistins étaient paniqués, und sie haben sie zurückgeschickt. et donc ils l'ont renvoyée. Und dann später hat sie David abgeholt. Plus tard, David l'a recherchée. Und du weißt doch, dann hat ein Soldat diese Bundeslade berührt, Et tu sais l'histoire, un soldat a touché cette Arche de l'Alliance, obwohl er nicht dürfte. malgré qu'il n'avait pas le droit. Kein Mensch dürfte es berühren. Personne n'avait le droit de la toucher, Und da ist er tot et umgefallen. il est tombé mort. Die Bundeslade kann töten. L'Arche de l'Alliance peut tuer. Die Bundeslade kann töten. L'Arche de l'Alliance peut tuer. Jesus in dir kann töten. Jésus en toi peut tuer. Was tötet er? Qu'est-ce qu'il tue? Dein Fleisch. Ta chair. Amen. Amen. Es gibt Christen, die möchten nur gesegnet werden von Jesus. Il y a des gens, ils voudraient juste être bénis par Jésus. Aber wenn du diese Bundeslade berührst, Mais si toi, tu touches cette Arche de gibt es l'Alliance, etwas drin. il y a quelque chose dedans. Und das möchte töten. Et ça voudrait tuer. Alles, was fremde Götter sind. Tout ce qui est des dieux étrangers, Falsche Motivation, de mauvaises motivations, Stolz, l'orgueil, Kritik. les critiques. Möchtest du diese Bundeslade kennenlernen? Est-ce que tu veux apprendre à connaître cette Arche de l'Alliance, Dieser Jesus, ce Jésus der eifersüchtig ist. qui est jaloux? Du bist mein Kind. Tu es mon enfant, Du gehörst mir. tu m'appartiens. Es gibt Christen, die möchten nur gesegnet Il y werden. a des chrétiens, ils veulent que être bénis. Und die Bundeslade kann segnen. Et l'Arche de l'Alliance peut bénir. Und wie dieser Mann tot umgefallen Et ist, quand cet homme est tombé mort, hat David Angst bekommen. David a eu peur. Und er hat die Bundeslade bei einer Privatperson ins Haus reingestellt. Et il a pris cette Arche de l'Alliance et il l'a mis chez une personne personnellement. 3 Monate wurde es ihm so heiß. Pendant 3 mois après, c'était un peu trop risqué. Er hat Angst gehabt. Il a eu peur. Aber dann hört er, Et alors il entend dass dieser Mann, wie die Bundeslade im Haus gehabt hat, que cet homme chez qui était cette Arche de l'Alliance, der wurde gesegnet. il a été béni. Sein Umsatz, seine Früchte. Donc son rendement, ses fruits, Er ist reich geworden. il est devenu riche. Und dann hat David gesagt, ich hole sie wieder. Et David a alors dit, je vais la rechercher. Wenn ein Nicht-Christ Quand un non-chrétien Jesus in sein Herz reinlässt, laisse entrer Jésus dans son cœur, da wird er gesegnet. il est béni. Amen. Amen. Es kommt ein Segen. Il y a une bénédiction qui Aber vient. es langt nicht der Segen. Mais la bénédiction ne suffit pas. Du musst auch diese Bundeslade kennen, wie tötet. Il faut aussi que tu connaisses cette arche de l'alliance qui tue. Deine Pläne, wie nicht von Gott sind. Tes plans qui ne sont pas de Dieu. Kennt ihr das? Vous connaissez ça? Du hast tolle Pläne. Tu as de super plans, Christliche Pläne. des plans chrétiens, Aber sie sind nicht von Gott. mais ils ne sont pas de Dieu. Dann hat Gott die Fähigkeit, die Pläne zu töten. Alors Dieu a la capacité de tuer tes plans. Ab und zu würde ich gern persönlich sein. De temps en temps, j'aime être un peu personnel. Ihr Frauen, Vous, les femmes, habt ihr euch einmal verliebt? vous étiez déjà une fois amoureuse Und du warst sicher, das ist der Mann von Gott. et tu étais sûre que c'était l'homme de Dieu. Oh, du hast 20 Bestätigungen. Oh, tu as 20 confirmations. Und dann hast du ihn geheiratet. Tu l'as épousé Und dein Leben war ein Chaos. et ta vie était une catastrophe. Weißt du,
Wenn du zu Gott gegangen wärst Tu sais, si tu étais allé vers Dieu und hättest gesagt, ist das der Mann, wie du mich hast? et tu dis, mais est-ce que c'est l'homme que tu as prévu pour moi? Ich habe ihn so lieb. Je l'aime tellement. Ich finde ihn so toll. Je trouve tellement génial. Er ist auch christlich. Et le chrétien, Wenn du Zeit verbracht hättest mit der Bundeslade, si tu avais passé du temps avec l'Arche de l'Alliance, hätte er vielleicht deine Vision getötet. peut-être qu'il aurait tué ta vision Und du wärst im Plan Gottes geblieben. et tu serais resté dans le plan de Dieu. Eine Frage. Une question. Die Bundeslade kann töten. L'Arche de l'Alliance peut tuer. Im Neuen Testament Dans le Nouveau Testament, dann Fleisch. ta chair. Und wir haben alle Fleisch, stimmt das? Nous avons tous la chair, c'est juste ça? Das wächst ganz allein. Elle grandit toute seule. Das ist wie Unkraut. C'est comme les mauvaises herbes. Du reichst es weg, Tu l'arraches, es wächst nach. ça repousse. Paulus, Paul, der große Apostel, le grand apôtre, der hat gesagt am Ende von seinem Leben, il a dit à la fin de sa vie das Gute, was ich machen wollte, habe ich nicht gemacht. que tout ce qui est bon que je voulais faire, je ne l'ai pas fait. Und das Schlechte, was ich nicht machen wollte, habe ich trotzdem gemacht. Et le mal que je voulais pas faire, je l'ai fait quand même. Sagt Paulus Ça, c'est Paul qui le dit. am Ende von seinem À Leben. la fin de sa vie. Mit dem gebe ich dir einen guten Tipp. C'est pour ça que je te donne un conseil. Jesus ist nicht allein da, um dich zu segnen, Jésus n'est pas seulement là pour te bénir, sondern ist auch da, um Sachen zu töten in dir drin. mais il est aussi là pour tuer des choses en toi. Willst du ihn auch so kennenlernen? Tu veux aussi apprendre à le connaître de ce côté-là, Einfach so töten. de tuer Ein eifersüchtiger Gott. un Dieu jaloux. Du gehörst mir. Tu m'appartiens. Diese Zeit soll es nicht mehr für dieses Programm geben. Ce temps, il ne faut plus que tu le passes avec ce programme-là. Es ist vielleicht ganz harmlos, C'est peut-être inoffensif, aber Gott sagt, deine Zeit gehört mir. mais Dieu dit, ton temps m'appartient. Und es tötet etwas, was du gern gemacht hast. Et ça tue quelque chose en toi que tu aimais faire. Und dann fängt Gott an, etwas Besseres zu geben. Et Dieu commence à donner quelque chose de meilleur. Das ist auch Bundeslade. Ça aussi, c'est l'Arche de l'Alliance. Die Bundeslade L'Arche de l'Alliance hat auch die Gegenwart Gottes ausgestrahlt. a aussi rayonné la présence de Dieu, Die Heiligkeit Gottes. la gloire de Dieu. Ich glaube, wenn du 3-4 Meter vor der Bundeslade warst, Je crois que quand tu étais 3 mètres comme ça, près de l'Arche de l'Alliance, es hat gestrahlt. elle rayonnait, Die Gegenwart Gottes. la présence de Dieu. Das war stärker als jede Salbung in unserem Gottesdienst. C'était beaucoup plus fort que n'importe quelle onction de nos cultes. Eine Frage. Une question, Hat Jesus in dir die Gegenwart Gottes? est-ce que Jésus en toi a cette présence de Dieu? Kennst du diese Zeiten, Est-ce que tu connais ces temps wo du keine Lust hast nach Fernsehen? où tu n'as pas envie de regarder la télé, Du hast keine Lust nach einem Roman zu lesen? tu n'as pas envie de lire un roman, Du hast keine Lust auf eine Geburtstagsparty zu gehen? tu n'as pas envie d'aller à une fête d'anniversaire Familiensachen? ou des rencontres de famille, Du hast Lust, ganz allein zu bleiben, tu as envie de rester tout seul, das Wort Gottes zu lesen, de lire la parole, zu beten. de prier, Und die Gegenwart Gottes füllt dein ganzes Zimmer. et la présence de Dieu remplit toute ta chambre. Hast du Sehnsucht nach dem? Est-ce que tu as soif de cela? Suche es nicht in einer Konferenz. Ne cherche pas ça dans une conférence. Suche es nicht beim Piero, Ne cherche pas ça chez Pierrot, sondern hab Gemeinschaft mit dieser Bundeslade. mais sois en communion avec cette arche de l'Alliance. Find sie wieder. Retrouve-la. Sie sind dir drin. Elle est en toi. Hast du gewusst, dass Gott geredet hat durch diese Bundeslade? Est-ce que tu sais que Dieu a parlé au travers de cette arche de l'Alliance? Moses ist alle Tage ins Zelt gegangen und steht geschrieben, dass Gott mit ihm geredet hat von Mann zu Mann. Et il est écrit dans la Bible que Moïse est rentré tous les jours à l'arche de l'Alliance. Il est écrit que Dieu parlait avec lui face à face. Auch beim Josua. Aussi chez Josué. Wenn du an dieser Bundeslade bist, Quand tu es là à cette arche de l'Alliance, fängt Gott an zu reden. Dieu commence à parler. Wenn du anfängst zu schweigen. Quand tu commences à te taire, Es gibt so viele Christen. il y a tellement de chrétiens. Wenn sie zu Gott kommen, Quand ils viennent à Dieu, dann reden sie und reden und reden. ils parlent, ils parlent, ils parlent. Und sie sagen ihm Sachen, wie er sowieso schon weiß. Et ils disent des choses que Dieu sait de toute façon. Stimmt das? C'est juste. Und Gott wird nicht reden, wenn du die ganze Zeit redest. Mais Dieu ne va pas parler si toi tu parles tout le temps.
Die Bundeslade l'arche de l'Alliance, macht, dass Gott redet. fait que Dieu parle. Die Bundeslade L'arche de l'Alliance, war nicht für alle Leute. c'était pas pour toutes les personnes. Die normale Israeliten dürfen sie nicht mal anschauen, steht in der Bibel geschrieben. Dans la Bible, il est écrit que les Israéliens, le peuple tout normal, n'avaient même pas le droit de regarder l'arche Sie de waren im Zelt l'Alliance. drin. Elle était dans la tente. Und nur die Priester dürften in dieses Zelt gehen. Et que les prêtres avaient le droit de rentrer dans la tente. Und später dürfte nur der hohe Priester reingehen. Et plus tard, c'est que le prêtre très haut qui avait le droit de rentrer dedans. Und es ist so wichtig, dass die Bundeslade ist nicht für jede Person. Et ce qui est important, c'est que l'arche de l'Alliance, n'est pas pour chaque personne. Sie ist da für Priester. Elle est là pour les prêtres. Was ist ein Priester? C'est quoi un prêtre? Es ist jemand, wie die Menschen zu Gott möchte bringen. C'est quelqu'un qui veut amener les personnes à Dieu. Möchtest du Menschen zu Gott bringen? Est-ce que tu voudrais amener les gens à Dieu? Oder möchtest du nur gesegnet werden? Ou est-ce que tu veux être que béni? Möchtest du ein Priesterherz haben? Est-ce que tu voudrais avoir un cœur de prêtre? Du wirst die Bundeslade berühren können. Tu pourras toucher l'arche de l'Alliance. Gott ist selbst drin gewesen. Gott ist selbst in der Bundeslade. Dieu lui-même était dans l'arche de l'Alliance. Und Gott möchte selbst mit dir gehen. Et Dieu lui-même veut aller avec toi. Jetzt ist die Bundeslade in dir drin. Maintenant, l'arche de l'Alliance est en toi. Und jetzt das Problem, Et maintenant, le problème, wie kommen wir hier drin? Wie können wir die Bundeslade, die Kraft, die da drin ist, diese Power rauslassen? comment est-ce qu'on peut cette puissance qui est en nous, cette arche de l'Alliance, la laisser sortir? Vor viele Jahren, Il y a plusieurs années, als Gott mich gerufen hat, quand Dieu m'a appelé, ich habe schon angefangen, j'avais déjà commencé, hat Gott zu mir gesprochen. Dieu m'a parlé. Weißt du, was er mir gesagt hat? Tu sais ce qu'il m'a dit? Piero, ich möchte, wenn du dienst, ich möchte dein Herz haben. Il m'a dit, Dieu, Pierrot, quand tu sers, j'aimerais avoir ton cœur. Ich möchte, dass du dein Herz den Menschen gibst. J'aimerais que tu donnes ton cœur aux personnes. Und was ich gesagt habe? Et tu sais ce que j'ai dit? Niemals, Jamais, niemals. jamais. Mein Herz gehört dir. Mon cœur t'appartient. Ich werde mein Herz den Menschen nicht mehr geben. Je ne vais plus donner mon cœur aux personnes. Gott, du weißt doch, wie die Menschen sind. Dieu, tu sais donc comment sont les personnes. Du gibst ihnen dein Herz Tu leur donnes ton cœur und Leute sind so fähig, dich zu trampeln. et les gens sont capables de te piétiner. Kennt ihr das? Vous connaissez ça? Du hast dein Herz jemand gegeben, Tu as donné ton cœur à quelqu'un, du hast dein Herz aufgemacht tu as ouvert ton cœur, und dann hörst du, dass sie dich auslachen, et alors dass sie dich kritisieren. tu entends comme ça qui te critiquent, qui se moquent de toi. Und ich habe in meinem Leben als Nicht-Christ viele so Sachen erlebt. Et dans ma vie, en tant que non-chrétien, j'ai vécu beaucoup de choses comme ça. Und ich sagte, Herr, das kann ich nicht. Et je dis, Seigneur, ça, je ne peux pas. Mein Herz gehört dir Mon cœur t'appartient, und ich werde es dir immer aufmachen, je vais toujours te l'ouvrir, aber nicht den Menschen. mais pas aux personnes. Weißt du, was der Herr mir gesagt hat? Tu sais ce que le Seigneur m'a dit? Es tut mir leid, Piero, Je suis vraiment désolée, Pierrot. ich kann dich nicht gebrauchen. Je ne peux pas t'utiliser. Und ich spürte, wie der Herr weg wollte gehen. Et je sentais que le Seigneur voulait partir. Und es war schlimm. Et c'était grave. Ich kann doch Gott nicht dienen ohne Herr. Je ne peux donc pas servir le Seigneur sans lui. Dann habe ich gesagt, Herr, es ist schrecklich, was du verlangst. Alors j'ai dit, Seigneur, c'est terrible ce que tu me demandes, Aber ich gebe es dir. mais je vais te le donner. Und ich werde mein Herz den Menschen aufmachen. Et je vais ouvrir mon cœur aux personnes. Ich habe gedacht, man kann doch auch anders sein. Et je pensais, on peut donc faire autrement. Es gibt doch so viele tolle Bücher, wie man predigt. Il y a tellement de super livres qui expliquent comment prêcher. Watchmani, Watchmani. der heißt so. Watchmani. Watchmani. Der hat ganz tolle Bücher geschrieben. Il a écrit des super livres. War einer der besten Prediger. C'était un des plus grands orateurs. Ich hätte doch so ein Buch können kaufen, J'aurais pu acheter un livre comme ça, eine Predigt rausholen. de sortir une prédication. Ich hätte sie gepredigt. Moi, je l'aurais prêché. Die Leute haben gesagt, boah, ist der Mann gut. Et les gens auraient dit, waouh, l'homme est super. Aber Gott wollte es nicht. Mais Dieu voulait pas ça. Ich möchte ein Herz haben. Je veux avoir ton cœur. Mach dein Herz auf. Ouvre ton cœur. Das ist schwer, wisst ihr das? C'est difficile, vous savez. Ein paar Tage später Plusieurs jours après, klingelt es an meine Tür. ça sonne à ma porte. War ein Mann da. Il y avait un homme qui était Meine là. Frau war gerade mit den Kindern Mon einkaufen. épouse était juste en train de faire des achats avec les enfants. Ich habe mich gefreut. Mein Haus für mich ganz allein. Moi, je me réjouissais, j'étais seule dans la maison. Dann klingelt es. Ça sonne, Mach Tür auf. j'ouvre
porte. War ein Mann da. Il y avait un homme qui était là. Ich sagte, was wollen Sie? Je dis, vous voulez quoi? War ein Mann von Vorwerk, wollte mir einen Staubsauger verkaufen. Donc c'était un monsieur de Vorwerk qui voulait me vendre un aspirateur. Ich sage, tut mir leid, das macht meine Frau. Ich wünsche einen schönen Tag, auf Wiedersehen. Je dis, je suis désolée, ça c'est quelque chose que mon épouse fait. Au revoir, je vous souhaite une bonne journée, je referme la porte. Der Mann geht ans Auto Donc l'homme va à sa voiture und der Herr sagt, ruf ihn wieder. et le Seigneur me dit, appelle-le. Okay, ich bin dann runtergegangen, die Treppe wieder. Ok, donc je suis descendue, l'escalier, je l'ai appelé. Er wollte gerade seinen Staubsauger ins Auto Il machen. voulait juste mettre son aspirateur dans le coffre. Dann habe ich gesagt, komm mal sehen. Et j'ai dit, revenez. Und er hat sich gefreut. Et il s'est réjoui. Er wollte mir Staubsauger verkaufen. Il voulait vendre son aspirateur. Habe ich ihn reingelassen. Donc je l'ai laissé rentrer. Dann habe ich gesagt, weißt du, ich brauche keinen Staubsauger. Alors je lui ai dit, tu sais, j'ai pas besoin d'aspirateur. Ich wollte euch erzählen, Mais je voulais vous raconter. ich bin Christ, Je suis chrétien. predige manchmal Je auch, prêche parfois aussi un peu. ich glaube an Gott. Je crois en Dieu. Und er erzählte auch ein bisschen. Et il racontait aussi un peu. Ja, ich komme von Dresden, Oui, je viens de Dresden. ich bin Ingenieur, Je suis ingénieur. ich habe keinen Platz gefunden. Je n'ai pas trouvé de place. Und jetzt tue ich Staubsauger verkaufen. Maintenant, je vends des aspirateurs. Ja, ich gesagt, ja, das ist schön, das habe ich mein Zeugnis, jetzt habe ich erzählt, dass ich an Gott glaube. Donc, je lui ai raconté un peu ma vie, que je crois en Dieu. Und dann habe ich gesagt, ich wünsche einen schönen Tag, Et je lui ai dit, bon, je vous souhaite une bonne journée. habe ihn weggeschickt. Et je l'ai renvoyé. Dann hat Gott gesagt, Et Dieu a dit après, Pierrot, du hast dein Herz nicht aufgemacht. Pierrot, tu n'as pas ouvert ton cœur. Ruf ihn wieder. Rappelle-le encore. Ich mache die Tür auf, renne wieder runter. Donc, j'ouvre la porte, je cours de nouveau en bas. Kommen Sie nochmal her. Venez, revenez encore une fois. Kommt mit seinem Koffer wieder rein, Il rentre de nouveau avec son coffre. sitzt sich hin Il s'assied. und der Herr sagt, mach dein Herz auf. Et le Seigneur me dit, ouvre ton cœur. Und dann erzählte ich ihm, Alors, je lui racontais, ich war ein Betrüger, j'étais un brigand, ich war Egoist, j'étais un égoïste. ich habe Leute betrogen, J'ai trompé les gens. ich war im Gefängnis. J'étais en prison. Und Jesus hat mich geheilt. Et Jésus m'a guéri. Er hat mich geliebt. Il m'a aimé. Und ich will so erzählen, was da drin war. Et je lui raconte ce qui était dans mon cœur. Und es war mir mega peinlich, Et vraiment, j'étais gênée weil ich geweint habe. parce que j'ai pleuré. Männer weinen nicht. Les hommes ne pleurent pas. Und ich weinte. Moi, je pleurais. Ich habe ihn nicht mehr gesehen. Je ne le voyais plus. Gott hat gesagt, erzähl weiter. Et Dieu dit, continue de raconter. Und ich erzähle von Et Jesus, je racontais de Jésus, was er so Gutes zu mir gemacht hat. qu'il a fait de si bonnes choses en moi. Und es war mir so peinlich. Et j'étais tellement gênée. Und plötzlich höre ich etwas. Et tout d'un coup, j'entends quelque chose. Der schlurfte und weinte. Il était en train de pleurer aussi. Der hat es nicht mal gemerkt, dass ich weine. Il n'a même pas remarqué que moi, je pleure. Es ist etwas passiert Il y a quelque chose qui s'est passé. von der Bundeslade. Là, de l'Arche de l'Alliance, Ich was rausgegangen, il y a quelque chose qui est sorti. hat ihn berührt Il l'a touché. und es macht Peng. Et ça fait pan. Und er bricht zusammen. Et il s'effondre là. Und er sagt, was tut mir leid. Et il dit, je suis désolé. Ich bin ein Lügner. Je suis un menteur. Ich bin kein Ingenieur. Je suis pas ingénieur. Ich bin arbeitslos. Je suis au chômage. Ich bin Alkoholiker. Je suis alcoolique. Erzählt man das? Là, il me raconte. Und er weint. Et il pleure. Und ich frage, wollte ich diesen Jesus Et je kennenlernen? lui dis, tu vas apprendre à connaître ce Jésus. Und er sagt, ja. Il dit oui. Und ich leg die Hände auf Et je lui impose les mains. und er wird Kind Gottes. Et il devient enfant de Dieu. Am Abend kommt er in den Le Gottesdienst. soir, il vient au culte. Ich habe in Karlsruhe gepredigt. Je prêchais à Karlsruhe. Er bringt seine Frau mit und die Mutter mit und sie bekehren sich alle drei. Il amène son épouse et sa mère et ils se convertissent au culte. Ich habe ihn Jahre nicht mehr gesehen. Des années, je ne l'ai plus vu. Und dann, vielleicht 5, 6 Jahre später, Et après, 5-6 ans après, kommt er auf eine il Konferenz vient à une conférence in Heidelberg, à Heidelberg. kommt auf mich zu. Il vient vers moi. Kenn ich mich noch? Tu me connais encore? Ich sagte, nein, Je dis non. ich bin der Staubsaugervertreter. C'est moi, le vendeur d'aspirateurs. Seit 2 Jahren predige ich. Ça fait 2 ans que je prêche. Und Gott hat gesagt, Et Dieu a dit, wenn du mir dein Herz gibst si tu me donnes ton cœur und du öffnest, et si tu l'ouvres, dann geht die Bundeslade raus. alors l'Arche de l'Alliance s'ouvre. Sie geht raus. Elle sort. Die meisten Christen, La majorité des chrétiens, die haben die Bundeslade. ils ont une Arche d'Alliance. Sie haben Jesus angenommen. Ils ont accepté Jésus dans leur cœur. Da tut man es ganz tief reinmachen. Et on peut mettre quelque chose tout au fond. Und das Herz ist wie ein Bunker. Et le cœur, c'est comme un bunker. Und schließe es zu. On ferme à clé. Und dann probieren wir theologisches Wissen. Et alors, on essaie comme ça, avec un savoir théologique,
die Leute zu bekehren. de convertir les gens. Habt ihr schon mal mit Zeugen Jehovas Vous gesprochen? avez déjà parlé avec des témoins de Jéhovah. Die kennen sich besser aus in der Bibel und ihrer Bibel wie die meisten Christen. Ils se connaissent beaucoup mieux dans leur Bible que nous, les chrétiens. Und ich bewundere ihre Hingabe, Et moi, j'admire vraiment leur don de dass sie paix. stundenlang an der Straße stehen. Qu'ils sont des heures et des heures dans les rues. Aber hast du schon mal mit Zeugen Jehovas schon mal gesprochen? Mais est-ce que tu as déjà parlé avec les témoins de Jéhovah? Ob er sein Herz dir aufmacht? S'il t'ouvre son cœur, Es ist ein Bunker, c'est comme un bunker, voll mit Wissen. plein de savoir. Probier mal mit Zeugen Jehovas zu beten. Et savoir de prier avec un témoin de Jéhovah. Er läuft weg, Il s'en va weil er hat Angst von deiner Bundeslade. parce qu'il a peur de ton arche de l'alliance. Du hast eine Bundeslade in dir drin. Tu as une arche de l'alliance en toi. Aber wir haben so gelernt, ganz besonders in Europa. Mais nous avons appris, nous ici, surtout en Europe, Wir haben die Gefühle unter Kontrolle. nous avons nos sentiments sous Wir contrôle. haben alles in Kontrolle. Nous avons tout sous Aber contrôle. wir haben dafür viele Theologie. Mais par contre, nous avons beaucoup de théologie. Wir haben so viele Bücher gelesen. Nous avons lu tellement de livres. Tausende Gottesdienste belebt. On a entendu des milliers de cultes. Aber weißt du was? Du weißt alles, es ist kraftlos. Mais tu sais tout, mais c'est sans puissance. Wenn die Leute dein Herz nicht sehen, Si les gens ne voient pas ton cœur, bekommen sie nichts von dir. ils ne reçoivent rien de toi. Die Leute wollen kein religiöses Wissen mehr. Les gens ne veulent plus avoir de savoir religieux. Die Leute erwarten, dass du dein Herz aufmachst Les gens attendent que toi, tu ouvres ton cœur und dass von dir etwas rauskommt. et que de toi, quelque chose sorte. Und da ist Power drin. Et là, il y a la puissance, Heilung, la guérison, Befreiung. la délivrance. Stärker als alle Götter C'est anderer. beaucoup plus grand, plus puissant que n'importe autre Dieu. Ich habe in der Stadt Zinsheim in Deutschland der Evangelisation auf der Straße gemacht. À Tinsheim, j'avais fait une évangélisation dans les rues. Und da kommt ein junger Mitarbeiter von uns. Et il y a un jeune collaborateur qui vient avec nous Sagt, Piero, komm schnell. et dit « Pierrot, viens vite Ich habe eine Frau angesprochen. ». J'ai parlé à une dame. Diese ganz berühmte Wahrsagerin, wie sogar im Radio spricht. C'est une voyante très très connue qui parle même à la Komm, radio. komm Viens mit. vite, Ich viens, habe viens. ihr gesagt, dass ich dich mitnehme. Je lui ai dit que je te ramène, je t'emmène chez elle. Und da bin ich zu der Frau gegangen. Donc je suis allée chez la dame, Ganz feine Dame. donc une dame très élégante. Ja, man hat gemerkt, dass sie auch sehr reich ist. Donc on a aussi remarqué qu'elle était très riche. Und ich gucke sie an Et je la regarde, und sie schaut mich an. et elle me regarde, Und sie sagt, aber das, was Sie haben, ist stärker als das, was et ich elle me habe. dit « Ce que vous avez est beaucoup plus fort que ce que moi j'ai. Und ich sagte, wie wissen Sie » das? Et j'ai dit « Mais comment vous savez ça? Es kommt aus Ihrer Auge raus. Ça sort de vos yeux, Es strahlt aus. ça rayonne. Wenn du dein Herz aufmachst Quand tu ouvres ton cœur und du hast Liebe für Leute, et tu as l'amour pour les gens, da kommt von der Bundeslade etwas il y a raus. quelque chose qui sort de cette arche de l'Alliance. Aber was ich gemerkt habe, Mais ce que j'ai remarqué, in Deutschland, en Allemagne, in der Schweiz, en Suisse, in Frankreich, en France, in Europa, en Europe, ist die meiste unserer Herzen sind wie Bunker, nos cœurs en majorité sont comme des bunkers, zugeschlossen. fermés à clé. Kein Fehler machen. On ne fait pas de faute. Theologisch einwandfrei. Donc en théologie, on est 100%. Gut ansehen. Donc une bonne prestance. Die Leute, was die Leute von dir meinen, ist wichtig. Ce que les autres pensent de toi est très important. Ja, das ist ein schöner Bunker. Oui, tu as un beau bunker. Und deine Bundeslade ist im Bunker drin. Et ton arche de l'Alliance est dans ton bunker. Und jetzt bist du da heute Abend Maintenant, tu es là ce soir und du weißt, dass in dir eine Bundeslade ist. et tu sais qu'en toi, il y a une arche de l'Alliance. Aber dein Herz ist wie ein Bunker geworden. Mais ton cœur est devenu comme un bunker. Weißt du, in Argentinien, Tu sais, en Argentine, in Brasilien, au Brésil, in Afrika, en Afrique, Muslim, les musulmans, wenn Muslims sich bekehren, quand les musulmans se convertissent, erzählen sie es überall, ils le racontent partout. ist der Bunker weg. Le bunker est parti. Aber wir Mais nous, haben unser Herz ist öfters wie ein Bunker. notre cœur est souvent comme un bunker. Das geht doch nicht, ich gehe doch in die Seelsorge Ça va donc pas, je veux donc cure d'âme. und ich bekomme Erkenntnisse. Mais je reçois des révélations. Du brauchst keine Erkenntnisse, Tu n'as pas besoin de révélations. du brauchst nur eine.
Tu as juste besoin d'une chose. Und die hat uns Jesus gesagt. Et ça, Jésus nous l'a dit. Lieb dein Gott von ganzem Herzen, Aime ton Dieu de tout ton cœur, mit allem, was du bist. avec tout ce que tu es. Aime dein Nächster, Aime ton prochain wie du dich selbst comme liebst. toi-même. Diese Frage heute Cette Abend. question ce soir. Liebst du dich vollkommen? Est-ce que tu t'aimes à 100%? Nicht theologisch, Pas théologiquement dans ta tête, da drin. mais là-dedans. Möchtest du wieder anfangen, Est-ce que tu voudrais de nouveau commencer den Schlüssel von deinem Herzen, à retrouver la clé de ton cœur, von deinem Bunker de ton bunker, zu finden de la retrouver, und aufzuschließen? d'ouvrir la clé? Weißt du, das Herz Tu sais, le cœur, hat eine Tür il a une porte und die geht immer auf von innen. et elle s'ouvre toujours de l'intérieur. Du kannst entscheiden, ob du dich liebst. Toi, tu décides si tu t'aimes. Du entscheidest. C'est toi qui décides cela, Nicht deine Gefühle, pas tes sentiments, nicht dein Pastor. pas ton pasteur, Du selbst. toi-même. Du kannst heute Abend Toi, tu peux ce soir, das Herz von deinem Herzen, die Tür von deinem Herzen aufmachen. tu peux ce soir ouvrir la porte de ton cœur. Und du kannst sagen, Jesus, Et tu peux dire, Jésus, ich werde mein Herz lieben. moi, je vais aimer mon cœur. Ich werde mein Herz lieben. Je vais aimer mon cœur. Ich werde dich noch mehr lieben. Je vais t'aimer encore plus. Ich werde mein Herz für Menschen geben. Je vais donner mon cœur aux personnes. Und dann schließt du dein Herz auf. Et alors, tu ouvres ton cœur à clé. Und dann kannst du die Bundeslade rauslassen. Alors, tu peux laisser sortir l'arche de l'Alliance. Und du wirst Momente haben, wo es weh tut. Et tu vas avoir des moments où ça va faire mal. Die Liebe Gottes kann wehtun. L'amour de Dieu peut faire mal. Es kann wehtun, Ça peut faire mal. wenn du spürst, wie Gott einen Mensch liebt. Quand tu sens que Dieu aime toutes les personnes, Du weißt, er ist drogenabhängig, tu sais que quelqu'un est dépendant de la drogue, er ist gewalttätig, ou quelqu'un est violent, er ist unehrlich. ou il n'est pas honnête. Und plötzlich spürst du die Liebe Gottes für Et ihn. tout d'un coup, tu sens l'amour de Dieu pour ces personnes. Am liebsten möchtest du ihn in den Arm De nehmen. préférence, tu veux les prendre dans les bras. Und weißt du, wenn du das machst, Et tu sais, si tu fais cela, geht es raus. il y a quelque chose qui sort. Ich habe eine Freizeit in Pertisau in Österreich gemacht. J'avais fait un séminaire à Pertisau, en Autriche, Wir haben dort ein Restaurant gemietet, wo wir die Gottesdienst gemacht haben. et on avait loué là-bas un restaurant, on avait fait nos cultes là-dedans, Und wir haben einen richtigen Erweckungsabend et on gehabt. avait vraiment des soirées de réveil là-bas. Und am Ende haben wir gesungen und die Leute haben alle getanzt. Et à la fin, nous avons chanté, tout le monde a Die dansé, waren glücklich. on était Die heureux, haben gestrahlt. on rayonnait tous, Alle. tous, Alle. tous, Nur eine nicht. juste une personne. Es war eine Frau da. Il y avait une femme qui était là, Ich weiß gar nicht warum. je ne sais pas pourquoi, Die war auch nicht gläubig. elle n'était pas croyante, Und die ist so gesessen. elle était assise comme ça. So, man hat gesehen und gespürt, die lehnt uns alle ab. On voyait et on sentait, elle nous rejette tous, Aber nur eine. mais juste une. Nur eine. Juste une. Ja, kann man ja übersehen. Bon, ben, on peut laisser ça un peu de côté, Aber der Herr übersieht sie nicht. mais le Seigneur la voit. Und der Herr sagt zu mir, Le Seigneur me dit, warum ladest du nicht sie ein zum Tanzen? pourquoi est-ce que toi tu l'invites pas à danser? Ja, Herr, guck sie mal an. Je dis, Seigneur, mais regarde-la donc. Herr, muss ich das? Seigneur, est-ce qu'il faut cela? Sagt er, ja. Il dit oui. Ich habe gesagt, wenn ich da hingehe, Je dis, si je vais aller chez elle, ich kann mir vorstellen, in Deutschland, in Österreich sagt man eine Watsche. je peux dire, en Autriche, on dit une. Ah, je vais avoir une claque si je vais chez elle. Ich habe es schon gesehen. Je voyais déjà qu'elle allait me donner une baffe. Gut, dann bekomme ich eine Ohrfeige für dich, Herr. Alors je reçois une baffe pour toi, Seigneur. Ich gehe dann zu der Frau. Donc je vais chez cette dame qui était comme ça. Darf ich mit Ihnen tanzen? Je peux danser avec vous, madame. Sie guckt mich an Elle me regarde. und sagt, ja, Elle dit oui. okay. Ok. Ich weiß nicht warum, aber irgendwo ist was aufgegangen. Je ne sais pas pourquoi, mais quelque chose s'est ouvert dans mon cœur. Das ist Il y a rausgegangen. quelque chose qui s'est ouvert. 2 Minuten, 2 minutes. 2,5 Minuten. 2 minutes et demie. Die fangen an zu weinen.
Elle commence à pleurer, zu weinen. à pleurer. Sie bricht zusammen. Elle s'effondre. Sie sitzt am Tisch und weint nur noch. Elle était assise à table, elle faisait que encore de pleurer. Der ganze Schmerz kommt raus. Toute la douleur la quitte. Ich habe nichts gemacht. Je n'ai rien fait, Es ist rausgekommen. c'est sorti. Und nach einer Weile fragte sie, Et après un moment, je la demande, wolltest du diesen Jesus haben? Sagt est-ce que sie ja. vous voulez avoir ce Jésus? Elle dit oui. Und sie hat sich diesen Abend bekehrt. Et ce soir-là, elle s'est convertie. Ist etwas rausgegangen. Il y a quelque chose qui est sorti. Aber ich musste das Risiko nehmen, sie in den Arm nehmen. Mais il fallait que je prenne ce risque de la prendre dans les bras. Das ist das Herz aufmachen. Ça, c'est ouvrir le cœur. Und ich möchte dich fragen heute Abend, Et j'aimerais te demander ce soir, möchtest du frei werden est-ce que tu veux devenir libre von diesem de, Bunkerdenken? de ces pensées de bunker? Das Bunkerdenken, Ces pensées de bunker. das gibt meinem Nachbarn nichts an. Ça ne regarde pas mon voisin. Das gibt meiner Familie nichts an. Ça ne regarde pas ma famille. Ich bin ja auch kalt geworden, Je suis aussi devenu froid, wie meine Arbeitskollegen. comme mes collègues de boulot. Ich möchte nicht verletzt werden. Je ne veux pas être blessé. Bunker. On fait un bunker. Heute Abend Ce soir, möchte ich etwas sagen. j'aimerais dire quelque chose. Du kannst frei werden. Tu peux être libéré, être libre. Du kannst frei werden. Tu peux être délivré. Möchtest du frei werden von diesem Bunkerdenken? Est-ce que tu vas être délivré de ces pensées bunker, Von diesem Bunkerdenken. de ces pensées de bunker? Gott ist heute Abend hier. Dieu est là ce soir. Er ist hier. Il est là. Kann dich frei machen. Il peut te libérer. Und ich möchte dich fragen, Et j'aimerais te demander, bist du bereit, dein Herz zu lieben? est-ce que tu es prêt à aimer ton cœur? Bist du bereit, Est-ce que tu es prêt dich zu lieben wieder? à t'aimer de nouveau? Bist du bereit, dein Herz aufzumachen? Est-ce que tu es prêt à ouvrir ton cœur, Diese Bundeslade cette arche de l'alliance, rausgehen zu lassen. à la laisser sortir? Du hast dieselbe Autorität. Tu as la même autorité. Ist alles da. Tout est là. Ich bin kein außergewöhnlicher Mensch. Je ne suis pas une personne extraordinaire. Meine Hülle ist nicht besser als deine. Donc, ce que je suis n'est pas mieux que toi. Aber ich habe gelernt, Mais j'ai appris aufzumachen, à ouvrir, zu lieben. à aimer. Ich möchte, dass du heute Abend dein Herz anschaust. J'aimerais ce soir que tu regardes à ton cœur. Wann hast du das letzte Mal zu deinem Herz gesprochen? Quand est-ce que tu as la dernière fois parlé à ton cœur? Du bist wunderbar. Tu es merveilleux. Du bist ein wunderbares Wesen. Tu es un être merveilleux. In dir wohnt die Bundeslade. En toi habite l'arche de l'alliance. Du bist der Tempel Gottes. Tu es le temple de Dieu. Herz, Le cœur. Herz, Cœur, ich liebe dich. je t'aime. Ich liebe mein Herz. J'aime mon cœur. Wo dein Vater dich abgelehnt hat, Où ton père t'a rejeté wo deine Mutter dich abgelehnt hat, et ta maman t'a rejeté wo deine Familie dich abgelehnt hat, et ta famille t'a rejeté. Gott hat dich nie abgelehnt. Dieu ne t'a jamais rejeté. Gott liebt dein Herz. Dieu aime ton cœur. Er liebt dein Herz. Il aime ton cœur. Und er ist heute Abend hier. Et il est là ce soir. Und er möchte dein wunderbares Herz berühren. Et il voudrait toucher ton cœur si merveilleux. Dein wunderbares Herz. Ton cœur merveilleux. Darf er es berühren? Est-ce qu'il a le droit de le toucher? Dass dieser Bunker, dieser Schutz sich auflöst heute Abend. Que ce bunker, cette protection s'en aille, te quitte, éclate. Dass es weggeht. Que ça s'enlève. Es geschieht gerade. Ça se passe maintenant. Ich sehe gerade, wie Bunker sich auflösen. Je vois maintenant que des bunkers disparaissent. Sie lösen sich auf. Ils se dissolvent. Sie gehen weg. Ils disparaissent simplement. Und die Bundeslade wird wieder strahlen. Et l'arche de l'Alliance va de nouveau rayonner. Vielleicht wirst du nach Hause gehen. Peut-être que tu vas rentrer chez toi. Vielleicht hast du gerade zurzeit keine gute Beziehung mit deinem Partner. Peut-être qu'en ce moment, tu n'as pas une bonne relation avec ton partenaire. Aber wenn du nach Hause kommst,
Mais quand tu vas rentrer chez toi und dein Herz ist offen et ton cœur est ouvert und du schaust ihn an, et tu le regardes, dann wird er spüren, il va le sentir. der Bunker ist aufgelöst. Le bunker a disparu. Meine Frau, Mon épouse, die spürt es, elle le sent wenn der Bunker wieder da ist. quand le bunker est de nouveau là. Da muss ich in die Gegenwart Gottes gehen. Alors il faut que je retourne dans la présence de Dieu. Und er muss sich auflösen, Il faut de nouveau qu'il se dissolve dass ich wieder lieben kann, pour que je puisse de nouveau aimer, dass ich wieder lieben kann, que je puisse de nouveau aimer, lieben kann. que je puisse aimer. Und dass diese Bundeslade ausstrahlt, Et que cette arche de l'Alliance rayonne, dass ich jede Person in den Arm kann nehmen. que je puisse prendre chaque personne dans les bras. Nicht ich mache es, C'est pas moi qui fais ça, dieser Gott in mir, c'est ce Dieu en moi. dieser Gott in mir. C'est ce Dieu en moi. Wow. Dein Bunker Ton bunker, ist der Feind Gottes. c'est l'ennemi de Dieu. Ganz besonders Männer, Surtout les hommes, die schützen ihr Herz mit diesem Bunker. ils protègent leur cœur dans ce bunker. Männer sind so aufgezogen worden, Les hommes, ils ont été éduqués comme cela, stark zu sein, d'être forts, hart zu sein. durs. Gott sagt, Dieu dit, ich möchte in der Schweiz j'aimerais en Suisse Bunker zerbrechen. briser des bunkers, Ganz besonders bei Männern, surtout chez les hommes, dass ich sie gebrauchen kann. pour que je puisse les utiliser. Und es werden Evangelisten entstehen, Et il y a des évangélistes qui vont s'élever, Pastoren, des pasteurs, Propheten, Apostel, des prophètes, des apôtres, weil der Bunker zerbrochen wird. parce que les bunkers disparaissent. Heute Abend, Ce soir, ich mache es, weil Gott mir zeigt. je le fais parce que Dieu me le montre. Wenn heute Abend Männer da sind, Si ce soir, il y a des hommes qui sont là, sie wissen, da drin ist ein Bunker ils savent, là-dedans, il y a un bunker, und du möchtest frei werden, et tu veux être délivré. dann steh nur auf unterm Stuhl. Alors lève-toi simplement à ta place. Ich möchte beten, J'aimerais prier. dass dein Bunker heute Abend Que ce soir, ce bunker zerstört wird. soit anéanti. Warte nicht, dass jemand aufsteht vor dir, N'attends pas que quelqu'un se lève avant toi, sondern du stehst vor Gott. mais toi, tu te lèves devant Dieu. Du stehst vor Gott. C'est toi devant Dieu. Dein Bunker sagt dir, ich schütze dich. Ton bunker te dit, il te protège, Ist eine Lüge. c'est un mensonge. Der klaut dir den Segen. Il te vole ta bénédiction. Es sind noch zwei Männer, die gerade am Kämpfen sind. Il y a encore deux hommes, ils sont en train de combattre. Ich kann nur beten, dass Gott ein Paket Dynamit heute Abend Je reinschmeißt. peux prier que Dieu envoie de la dynamite maintenant Dass es pour aufbricht. que ça s'ouvre, que ça disparaisse. Es ist ein Mann hier. Il y a un homme qui est là. Deine eigene Mutter hat dich so verflucht. Ta propre mère t'a maudit. Die hat dich so kontrolliert. Elle t'a contrôlé. Und aus Angst hast du einen Bunker gebaut. Et par peur, tu as construit un bunker en toi. Und den Abend ist die Zeit Gottes. Et ce soir, c'est le temps de Dieu Frei werden vom Einfluss von deiner Mutter, d'être délivré de l'influence de ta mère, die selbst ein starker Geist der Hexerei gehabt hat. elle-même avait un fort esprit de sorcellerie. Heute Abend Ce soir, ist jetzt der Moment. c'est maintenant le moment. Es soll weggehen. Ça doit disparaître maintenant. Danke, Herr Jesus, Merci Jésus, dass du diese Männer gebrauchen que tu möchtest. veux utiliser ces hommes. Die Kraft Gottes wird aus ihnen rausstrahlen. La puissance de Dieu va rayonner d'eux. Sie werden in ihrem Leben Wunder erleben. Dans leur vie, ils vont vivre des miracles. Sie werden sehen, wenn sie ihr Herz aufmachen. Ils vont voir quand ils ouvrent leur cœur, Dieser Jesus, wie rausstrahlt. ce Jésus qui rayonne d'eux. Sie werden lernen zu lieben Ils vont apprendre à aimer mit der Liebe Gottes. avec l'amour de Dieu, Eine reine Liebe. un amour pur. Danke, Herr, dass du sie benutzt. Merci Seigneur que tu les utilises, Dass eine prophetische Salbung kommt. qu'une onction prophétique vienne. Bruder, ich sehe gerade über dir, Frère, je vois sur toi
dass du ganz sensibler Geist hast, que tu as un esprit très sensible, aber du wurdest auch verletzt mais damit. tu as été beaucoup blessé à cause de ça. Und Gott sagt, ich liebe diese Et Sensibilität. Dieu dit, j'aime cette sensibilité. Das Prophetische wird fließen durch diese Sensibilität. Le prophétique va couler au travers de cette sensibilité. Hör auf, dir Vorwürfe zu machen. Arrête de te faire des reproches. Du wirst so in die unsichtbare Welt Sachen reinschreiben. Dans le monde invisible, tu pourras inscrire des choses. Du wirst Sachen aussprechen Tu vas exprimer des choses. und sie werden in der unsichtbaren Welt Kräfte freisetzen. Et dans le monde invisible, ça va délivrer des puissances. Viele Leute haben dich nicht verstanden. Beaucoup de personnes ne t'ont pas compris. Sie haben dich immer so komisch angeschaut. Ils t'ont toujours regardé bizarrement. Aber Gott sagt, das bist du. Mais Dieu dit, mais ça c'est toi. So habe ich dich gemacht. C'est comme ça que moi je t'ai fait. So habe ich dich gewollt. C'est comme ça que moi je t'ai voulu. Und nicht, was andere gesagt haben, ist wichtig. Pas ce que les autres ont dit est important. Du gefällst mir. Tu me plais comme tu es. Nimm dich an Accepte-toi. und du wirst, Gott wird dich ganz stark gebrauchen. Dieu va t'utiliser puissamment. Danke, Herr, dass du heute Abend bei diesen Männern Wunder tust. Merci Seigneur que ce soir tu fais des miracles chez ces hommes. Ich hätte gern, dass diese Männer wie heute Abend da sind. J'aimerais que ce soir que ces hommes qui sont là maintenant, Lasst für euch beten. que des gens prient pour vous. Ich sehe, wie manchmal so die Gegenwart Gottes gekommen ist, Je vois que la présence de Dieu est parfois venue wie dein Herz ganz stark angefangen hat zu schlagen. et ton cœur a commencé à battre très fortement. Und du hättest dich am liebsten in einem Mauseloch versteckt. De préférence, tu te serais caché dans un trou de souris. Aber Gott sagte, ich habe dich rausgeholt wieder. Mais Dieu dit, je t'ai de nouveau ressorti. Du bist so schade, in diesem Loch zu sein. C'est trop dommage que toi tu sois caché là-dedans. Ich will dich erheben. Moi, je veux t'élever. Ich werde dich erheben. Je vais t'élever. Ich werde dich gebrauchen. Je vais t'utiliser. Und ein Tag wird eine apostolische Salbung kommen. Et un jour, il y a une onction apostolique qui va venir. Und du wirst Feld sein. Tu vas être un rocher. Und viele Leute werden zu dir kommen. Beaucoup de gens vont venir à toi. Sie werden sehen, was da drin ist in Ils, deinem Herzen. ils vont voir ce qu'il y a en toi, dans ce cœur. Und das wird sie anziehen. Et ça va les attirer. Nicht deine menschliche Fähigkeit, Pas tes capacités humaines, sondern sie werden angezogen werden von deinem Herzen. mais ils vont être attirés par ton cœur. Wow. Es ist schön. C'est beau. Es ist schön, dein Herz zu sehen. C'est beau de voir ton cœur. Wow, es kommt so etwas Tolles Il y a raus. quelque chose de si merveilleux qui en sort. Hab keine Angst, vor Menschen zu beten. N'aie pas peur de prier pour les personnes. Sie werden spüren, dass dort etwas rauskommt. Ils vont sentir qu'il y a quelque chose qui sort de toi. Danke, Herr. Merci Seigneur. Du bist ein wunderbarer Gott. Tu es un Dieu merveilleux. Ich kann jetzt nicht für jeder individuell beten, Je ne peux pas prier maintenant pour chaque homme personnellement, aber Gott wird euch berühren. mais Dieu va vous toucher. Wird euch berühren. Il va vous toucher. Es ist eine gute Zeit. C'est un temps bon maintenant. Auch der Mann mit dem karierten Hemd. Aussi l'homme avec la chemise à carreaux. Ich sehe, wie Gott schon viel Saat in dich hineingelegt hat. Je vois que Dieu a déjà mis beaucoup de semences en toi. Und ich sehe auch in deinen Vorfahren war schon viel Saat drin. Je vois aussi dans tes ancêtres, il y avait beaucoup de semences déjà. Saat von Gott. Des semences de Dieu. Aber es ist nicht so viel aufgegangen. Mais il n'y a pas beaucoup qui ont porté du fruit, qui sont ouverts. Gott sagt, es wird eine neue Zeit kommen, Dieu dit un temps nouveau va venir wo diese späte Saat vom Spätregen kommen wird. où cette semence du temps tard, avec la pluie tardive, va arriver. Es wird kommen. Ça va venir, ça va Und s'ouvrir. ich sehe, wie du dein Herz Et aufmachst. je vois que ton cœur, tu vas t'ouvrir. Du wirst manchmal auch verrückte Sachen machen. Parfois, tu vas faire des choses folles, Aber diese Saat wird aufgehen. mais cette semence va s'ouvrir. Sieh du, wie die unsichtbare Welt anfängst, Sachen zu machen. Je vois que tu vas faire des choses dans le monde invisible Du wirst viele Wunder et erleben. tu vas vivre beaucoup de miracles Die neue Saat, die kommen wird, avec cette nouvelle semence qui va venir. ist eine Saat für die Zeit der Erweckung. C'est une semence qui sera pour le réveil. Sie kommt. Elle vient Und dieser Mann, der dran steht, et cet homme à côté, Gott sagt dir, deine Treue hat mir gefallen. Dieu dit, ta fidélité m'a plu. Du warst immer treu Tu étais toujours fidèle in meine Augen. à mes yeux. Wer im Kleinen treu ist, werde ich erheben. Celui qui est fidèle dans les petites choses, je vais l'élever. Und ich sehe, wie Gott deinen Geist erheben möchte. Et je vois que Dieu veut élever ton esprit Und er wird öfters
deine Gedanken in das Übernatürliche reinstecken. Et il va souvent prendre tes pensées et les mettre dans le surnaturel. Und du wirst viele Offenbarungen von Gott Et bekommen. tu vas recevoir beaucoup de révélations de Dieu. Es wird leicht sein für dich. Ça va être facile pour toi. Wenn du betest, Quand tu pries, wirst du von Gott Sachen empfangen. tu vas recevoir des choses de Dieu, Übernatürliche Weisheit. une sagesse surnaturelle. Und Gott wird dir Verantwortung geben, Et Dieu va te donner des responsabilités, dass du viele Menschen damit segnest. que tu vas bénir beaucoup de personnes avec cela. Das ist etwas von dir. C'est quelque chose de toi. Und die Angst soll dein Leben nicht mehr kontrollieren Et wollen. la peur ne doit plus contrôler ta vie. Und du wirst mehr und mehr Et tu vas de plus en plus Sicherheit ausstrahlen. rayonner la sécurité. Und es wird ein Segen sein für viele. Et ça va être une bénédiction pour beaucoup, cela. Komm, wir stehen alle nochmal auf. Venez, nous nous levons une fois tous encore. Und wir strecken unsere Hände zu Gott. Nous élevons nos mains vers Dieu. Gott möchte, ich hab so den Eindruck, dass heute Abend viele von euch am Wohlgefallen Gottes sind, ein Opfer. J'ai l'impression que ce soir, beaucoup d'entre vous sont un plaisir, un sacrifice pour Dieu. Und ich spüre so, wie Gott sagte, ich fühle mich wohl heute Abend hier. Et je sens que Dieu dit, je me sens bien ce soir ici. Und meine Herrlichkeit soll kommen. Et ma gloire doit venir. Meine Herrlichkeit, Ma gloire, die soll jetzt kommen. elle doit venir maintenant. Die soll dich berühren. Elle doit te toucher. Die Herrlichkeit Gottes, La gloire de Dieu, sie kommt. elle vient. Wow, das Wohlwollen Gottes kommt auf dich. La bénédiction, la bonté de Dieu vient maintenant Es sur toi. kommt. Ça vient maintenant. Atme es mal ein. Inspire, voir. Einige können es riechen. Certains peuvent le sentir Die maintenant. Herrlichkeit Gottes. La gloire de Dieu. Die Herrlichkeit La Gottes. gloire de Dieu. Die Herrlichkeit Gottes werden sie ausstrahlen. Tu vas rayonner la gloire. Wow, deine Gegenwart Ta présence wird die Herrlichkeit Gottes freisetzen. va libérer la gloire de Dieu. Du wirst in Räume gehen Tu vas aller dans des endroits und die Herrlichkeit Gottes wird kommen, et la gloire de Dieu va venir. weil du da bist. Parce que toi, tu es là. Weil du da Parce bist. que toi, tu es là. Ein prophetischer Geist Un esprit prophétique für dich. pour toi. Du bist ein wunderbarer Gott. Tu es un Dieu merveilleux. Lass uns heute Abend unserem Gott noch ein Lied singen. Chantons encore un chant à notre Dieu ce soir. Und dann lass ich auf die Körper vorbeigehen. Et après, je vais encore laisser passer les corbeilles. Und wenn du vom Herzen hast, an Gott etwas zu geben, Et si tu as à cœur de donner quelque chose à ton Dieu, mach etwas rein. mets quelque chose dedans. Und sag, Herr, es ist für dich. Et dis, Seigneur, ça c'est pour toi. Es ist für die Erweckung, die C'est kommen wird. pour le réveil qui va venir. Und Gott wird alles zurückgeben. Et Dieu va tout rendre. Lass uns ein Lied singen Chantons un chant und dann können wir uns hinsetzen et après on peut se rasseoir und lass es dann die Körper et vorbeigehen. on va laisser passer les corbeilles. Und dann werden wir eine Zeit haben, Et après, nous aurons encore un temps wo wir für Leute beten. où nous allons prier pour les Wir haben personnes. ganz viele Gebetsteam heute Il y Abend. a beaucoup d'équipes de prière ce soir Und die Bundeslade wird freigesetzt sein. et l'Arche de l'Alliance va être Es libérée. wird freigesetzt Elle sein. va être libérée.